This advanced C1 level bilingual story will help you learn English and Spanish. You'll hear each scene first in English with Spanish subtitles, then again in Spanish with English subtitles. Esta historia bilingüe avanzada de nivel C1 te ayudará a aprender inglés y español. Escucharás cada escena primero en inglés con subtítulos en español, y luego nuevamente en español con subtítulos en inglés. What mysteries lie beneath a river so deep it hides its own railway? Loro, a daring young explorer, and Aria, a skilled diver, were about to uncover the unimaginable. ¿Qué misterios yacen bajo un río tan profundo que oculta su propio ferrocarril? Loro, un joven explorador audaz, y Aria, una hábil buceadora, estaban a punto de descubrir lo inimaginable. Loro had spent years studying old maps, convinced a hidden transport network ran under the river's silvery surface, a place no one in the village dared to investigate. Loro había pasado años estudiando viejos mapas, convencido de que una red de transporte oculta corría bajo la superficie plateada del río, un lugar que nadie en el pueblo se atrevía a investigar. Aria had dived into the deepest seas, but never beneath a river. She accepted Loro's offer to join the search, her heart pounding with a mix of fear and curiosity. Aria había buceado en los mares más profundos, pero nunca bajo un río. Aceptó la oferta de Loro para unirse a la búsqueda, su corazón latiendo con una mezcla de miedo y curiosidad. They prepared a small submersible, patched together with metal scraps and reinforced glass, its propellers ready to face both swift currents and unexpected dangers. Prepararon un pequeño sumergible, ensamblado con chatarra de metal y vidrio reforzado, sus hélices listas para enfrentar tanto corrientes rápidas como peligros inesperados. As they descended, sunlight fractured into golden ribbons, vanishing into a dim blue haze. The river seemed to whisper warnings through the low hum of the water. A medida que descendían, la luz del sol se fracturaba en cintas doradas, desvaneciéndose en una tenue bruma azul. El río parecía susurrar advertencias a través del bajo zumbido del agua. Then, out of the gloom, steel arches emerged, rails stretching endlessly, resting on colossal pillars covered with moss and strange glowing algae. Entonces, de la penumbra, emergieron arcos de acero, rieles que se extendían sin fin, descansando sobre colosales pilares cubiertos de musgo y extrañas algas brillantes. A rusted locomotive, twice the size of any land train, stood silently on the tracks. Its windows reflected a faint, ghostly light as though it remembered movement. Una locomotora oxidada, el doble de grande que cualquier tren terrestre, permanecía en silencio sobre las vías. Sus ventanas reflejaban una tenue luz fantasmal como si recordara el movimiento. Aria swam closer, brushing away centuries of silt from the train's nameplate. It read the Riverline Express, letters carved in a language neither of them knew. Aria nadó más cerca, limpiando siglos de sedimento de la placa de identificación del tren. Decía de Riverline Express, letras talladas en un idioma que ninguno de los dos conocía. Loro's fingers trembled as he pushed open the heavy door. Inside, the air felt dry, impossibly preserved, and faint music echoed from somewhere deep inside. Los dedos de Loro temblaban mientras empujaba la pesada puerta. Dentro, el aire se sentía seco, imposiblemente conservado, y una música tenue resonaba desde algún lugar profundo. They followed the melody through narrow corridors, passing seats upholstered in emerald velvet, each one occupied by statues shaped like former passengers. Siguieron la melodía a través de estrechos pasillos, pasando por asientos tapizados en terciopelo esmeralda, cada uno ocupado por estatuas con forma de antiguos pasajeros. The statues' faces were serene, as if frozen mid-journey. Some clutched luggage, others stared out invisible windows, their eyes carved with uncanny realism. Las caras de las estatuas eran serenas, como si estuvieran congeladas a mitad de viaje. Algunas sostenían equipaje, otras miraban por ventanas invisibles, sus ojos tallados con un realismo inquietante.
Arya touched one statue's hand. It was warm, almost alive, and she pulled back quickly. Loro whispered that perhaps they were not statues at all, but sleepers. Arya tocó la mano de una estatua. Estaba caliente, casi viva, y se retiró rápidamente. Loro susurró que quizás no eran estatuas en absoluto, sino durmientes. At the far end of the carriage, they found an ornate control room, with brass levers and crystal gauges glowing faintly like the embers of a forgotten fire. En el extremo del vagón, encontraron una sala de control ornamentada, con palancas de bronce y medidores de cristal que brillaban débilmente como las brasas de un fuego olvidado. Without thinking, Loro pulled a lever. The whole train shuddered, sending a tremor through the riverbed, and the ancient whistle screamed like a waking beast. Sin pensarlo, Loro tiró de una palanca. Todo el tren tembló, enviando un temblor a través del lecho del río, y el antiguo silbato gritó como una bestia despertando. Outside, the tracks lit up, glowing green and gold. The current swirled violently, as if the river itself resisted the train's return to motion. Fuera, las vías se iluminaron, brillando en verde y dorado. La corriente giraba violentamente como si el río mismo resistiera el regreso del tren al movimiento. Slowly, the wheels turned. The train began to glide forward, silent except for the faint music that now grew louder, a harmony of strings and water. Poco a poco, las ruedas giraron. El tren comenzó a deslizarse hacia adelante, silencioso excepto por la música tenue que ahora crecía más fuerte, una armonía de cuerdas y agua. The statues opened their eyes, one by one, revealing pupils like tiny whirlpools. They looked at Loro and Arya with gratitude, then turned to face the windows. Las estatuas abrieron los ojos, una por una, revelando pupilas como pequeños remolinos. Miraron a Loro y Arya con gratitud, luego se volvieron para mirar por las ventanas. Through the glass, a vast underwater city appeared, its towers made of coral and glass, streets flowing with shimmering fish instead of people. A través del cristal, apareció una vasta ciudad submarina, sus torres hechas de coral y vidrio, calles fluyendo con peces brillantes en lugar de personas. Arya realized they were seeing a place untouched by the surface world, a refuge for those who had chosen to vanish from time and live in watery peace. Arya se dio cuenta de que estaban viendo un lugar intocado por el mundo de la superficie, un refugio para aquellos que habían elegido desaparecer del tiempo y vivir en paz acuática. One of the passengers spoke without moving lips, a voice inside their minds. You have reawakened our path. We can once again visit the river's other end. Uno de los pasajeros habló sin mover los labios, una voz dentro de sus mentes. Has reavivado nuestro camino. Podemos volver a visitar el otro extremo del río. Loro felt a wave of understanding. This train was not just transport, but a bridge between two worlds, the surface and the hidden civilization below. Loro sintió una ola de comprensión. Este tren no era solo un medio de transporte, sino un puente entre dos mundos, la superficie y la civilización oculta abajo. The Riverline Express picked up speed, weaving through tunnels of rock and light, each turn revealing new wonders that made their hearts race. El Riverline Express aumentó la velocidad, tejiendo a través de túneles de roca y luz, cada giro revelando nuevas maravillas que hacían latir sus corazones más rápido. Arya spotted a school of giant manta rays flying alongside the train, their wings tipped with glowing patterns, guiding them like celestial maps. Arya vio un banco de mantarrayas gigantes volando junto al tren, sus alas adornadas con patrones brillantes, guiándolos como mapas celestiales. The voice returned. You may ride with us until the sun's shadow fades. After that, you must return, for the surface still calls you home. La voz regresó. Puedes viajar con nosotros hasta que la sombra del sol se desvanezca. Después de eso, debes regresar, pues la superficie aún te llama a casa. Loro and Arya exchanged glances. They knew they couldn't stay forever, but the thought of leaving this enchanted journey
felt almost unbearable. Loro y Arya intercambiaron miradas. Sabían que no podían quedarse para siempre, pero la idea de dejar este viaje encantado se sentía casi insoportable. As the train neared its final station, they saw a platform of pearl and stone, where rivers from many lands converged into a single endless current. A medida que el tren se acercaba a su estación final, vieron una plataforma de perlas y piedra, donde ríos de muchas tierras convergían en una única corriente interminable. The passengers stepped off, their bodies dissolving into the water, becoming streaks of light that swam into the city's heart. Los pasajeros bajaron, sus cuerpos disolviéndose en el agua, convirtiéndose en rayos de luz que nadaban hacia el corazón de la ciudad. The conductor, a tall figure draped in kelp, handed Loro a small compass that glowed faintly, promising the way back should the path ever reopen. El conductor, una figura alta envuelta en algas, le entregó a Loro una pequeña brújula que brillaba débilmente, prometiendo el camino de regreso si el camino alguna vez se reabre. The train reversed slowly, carrying them back to the spot where their submersible waited, the glowing tracks dimming behind them like a fading dream. El tren retrocedió lentamente, llevándolos de regreso al lugar donde su sumergible los esperaba, las vías brillantes atenuándose detrás de ellos como un sueño que se desvanecía. As they surfaced, the air felt different, warmer, gentler. Loro and Arya knew the river now held their secret, and perhaps one day it would call again. Al salir a la superficie, el aire se sentía diferente, más cálido, más suave. Loro y Arya sabían que el río ahora guardaba su secreto, y quizás algún día volvería a llamarles. Subscribe to our channel for more bilingual stories and dialogues in English and Spanish. Remember, everyday practice makes expertise. Suscríbete a nuestro canal para más historias y diálogos bilingües en inglés y español. Recuerda, la práctica diaria hace la maestría.